Bencampwriaeth y Defaid. Adran cyfredurol! Teulu'r gytos! Brindi Powys! Prif Beltex sydd wedi ennill 4 o'r 5 dwytha. Iowan! Sy'n gar yn ei Sydd wedi cael ei. Bencampwriaeth wedi mynd i'r Robert West. Robert West yn mynd â hi! Adran ni! A theulu'r Paul o Gair Llewellyn. A dros y blynyddoedd, mae'r un perchnogion yn aml iawn yn mynd â hi. Michael Owens a Heilwen Owens yn mynd â hi. Am record yn y fe i'r teulu yna. Yn Texel oedd o Steve Lasser a Gibbons o Aberondi. Steve Lasser a Gibbons o Aberondi yn ennill y Prif Bencampwriaeth fan hyn. Maen nhw wedi ennill y Prif Bencampwriaeth 3 gwaith. Maen nhw wedi gwneud y benderfyniad. David Lewis Pentwyn sy'r gar yn mynd â hi. Yn mynd i Gymru! Cymrech ar y David a'i teulu. Ta beth, be fydd y stori eleni? Dyma ni gyfeillion y foment fawr. Fe ddechreuon ni gyda 450 o beiri a ni nawr nôl i 4. Ar ôl misoedd o baratoi, mae tynged y cystadleuwyr nawr yn wylo un dyn, sef Mr Gerall Roberts, Field Fresh, Arthur James a Teleri. On yw'r foment. Yr awr fawr wedi cyrraedd Cylch y Defaid. Ie. Jyst yr oriau'r ymdrech a'r cynllunio i jyst i cael i'r pwynt yma yn ded. Dwi'n chwarae teg iddyn nhw. Mae'r nerfes yn fawr nawr, James. Guaranteed. A di Gerall ddim rili gallu gwneud dim drwg fan hyn. Maen nhw mor agos. Y 4 par. Pwy bynnag fuddigol fan hyn. Fy'n am dadle o gwbl, dyna beth eisiau dweud. Mae da ni 4 yn y ras. Laura Pritchard o Wynedd gyda'r Aidiona. Wedyn mae da ni James Daniel o Swydd Garloiw. Fe di ennill yr Agri-Fest eleni'n barod gyda phar o'r smotio gyseldiroedd. Tyrion Griffiths, Tirisa yn Imbych. A wedyn teulu Geraint Davies dan yr eglwys. Wel, am line-up. Mae'r safon yn eithriadol. Gorau erioed, swn i'n dweud. A mae'r 2 par canol na. Swn i'n dweud, mae'n cystadleuaeth rhwng y 2 par canol. Mae rhwng y Cymru a Lloegr. Le mae am fynd? Tyrion Griffiths o Gymru ni, a dwi'n mynd i Swydd Gaerloiw i adran pwysau'r cigydd. Oedd o James Daniel. Swn i'n licio gweld y tlws yn aros yng Nghymru, ond dwi'n meddwl mae'n mynd i Caerloiw. Gan i weld fan. Nath e fel sidestep bach fyna, dy fe? Mae fe'n cadw ni ar flaenau trad y llythrenol. Nath e'n twyllo ni fyna, dy fe, Teleri? Do, braidd. Sut ti'n teimlo? Dwi eisiau cael un fyny a James. Dwi eisiau just un heddiw yma. Sio mae'r babis yn nhw'n cico flat out nawr, siwr gyda'r holl gyffro yma. Tension ma, Tension i egleu. A mae pawb o'r amgylch y cylch yn teimlo'r pwysau yma. Yndyn. Mae pawb wedi mynd yn dawel. Mae wedi mynd yn dawel. Diolch yn gwybod, allai deud efo, diolch yn gwybod. Do ddim. Drama, mae fe'n cadw ni gyd yma, ie. Cadur. Dyma'r penderfyniad anodda mae rhaid iddo wneud heddiw. Sy'n dangos pa mor agos yw'r 2 bar. A dangos y safon hefyd. Dyle'r arddangosfa i gyd fod yn brwd o'r hyn. Yr arddangosfa sydd wedi bod ger bron pawb yn ysod y 2 ddwrnod. 450 o beiri, a ni nawr nôl i 4. Mae'n gret yn dweud, Teleri? Yndi. Chwarae teg iddyn nhw gyd. Oedd rhywun nod bach fyna ar ei bennau. Dol ymlaen. A dwi wedi gwneud i benderfyniad o'n i feddwl i hun nawr. A dwi'n mynd amdani. Dwi'n penderfynu reis ar dechrau, mae jyst yn dal ni yma am y games. Oedd y dorf wedi cyffriddo chydig bod am meddwl bod e wedi gwneud y penderfyniad. James? Falle rhyw ddynol fe fydd y di yn esgidio fe yn feirniadu y Prif Bencampwriaeth. Dwi'n siŵr am hynny. Drean o cefna cystadlwyr sefyll yna mor hir. Mae'n bwysau nawr bod nhw'n cael nhw i aros yn llonydd achos nawr yw'r eiliad fawr. A di Gerall ddim eisiau dyfaru i byd henon. Chwaith. Eisiau gwneud siŵr bod yn gwneud penderfyniad cywir i fo. A mae rhywun yn camfiafio ar yr eiliad anghywir. Mae fe'n pwyso a mesur, trin a thrafod. A rwy'n mynd i'r dde neu rwy'n mynd i'r chwith? I Gymru neu i Loegr? Dwi'n sticio. Sy'n licio gweld Tyrion yn y llon. Dwi'n meddwl yn mynd i i'r chwith. Gan i weld o'n. Chwarae teg i fe. O'n i'n meddwl bod o'n mynd yn gyflym. Mae'n mynd i gael di.
Wel, am safon, am ddosbarth, am gystadleuaeth. Mae nhw'n behafio'n wych yn dydyn hefyd, chwarae teg. A Gerallt oedd yn beirniadu yn Ynys Môn, yn ffair Ynys Môn, a Tyrion Griffiths nath ennill yn Ynys Môn. O, reit, Felly, o dwi efo ni aros gyda i bar yn Tymor Ynys llwyddiannus Môn. iawn i Tyrion. Ni, dwi wedi gweld rhywbeth newydd, gwahanol, ffres. Pwy a oer. Ni'n ffodus iawn o gefnogaeth y dorf sydd o amgylch yn gwylio pob dim yn digwydd. Gwylio'n A pam yn ofalus. eiddgar nawr eisiau gwybod pwy sydd wedi gwneud i. Pawb yn Diolch anesmwythio. yn penderfyniad hawdd o gwbl ydy. Na. A chymod war y teg i Gerallt, mae'n y bwysau rithral yr ysgwyd yma. Oes. Mae'n dangos y parch i'r gystadleuwyr hefyd, yn cymryd yr amser i wneud y penderfyniad. Wdrwchwch ar y boi na sydd ar ei wyneba. Drian a Gerallt. Mae fe 3 miloedd ar filoedd o wyn y flynyddol, ond mae hwn yn benderfyniad anodd iddo fe. A dyna ni! I Gymru! Ffantastig, wel dan. Da iawn, Tyrion. Tyrion Griffiths, Tisa Dinbecher, Ciro, y brif Bencampwriaeth Ffariau Cymru 2025. Ffantastig. Er oedd hi'n anghywir am y tro cyntaf. Dwi'n hapus i Tyrion. Dyna ni, yn y gywir! O'na dim byd o gwbl rhwng y ddau par. Na, hynny'n amlwg doedd. Mae breuddwydion yn dod yn wir yn dywe. A na i nawr i fynd i weld Tyrion Griffiths sy'n amlwg wedi cael ei blesio yn ei seithfa nef weld Tyrion. Da iawn ti. Waw. O'r diwedd. Be mae fe'n i olygu? Wel, pob beth. Dyna un beth, o fi wastad dweud, dwi eisiau ennill yma, a dwi'n neud o fan, so dwi... Ti'n gweithio mor galed? Mae'n cymryd pob beth, mor gymaint o preparation o beth, mae'n cymryd lot o ariau, allu i gallu ennill o. Speechless, really. Ti'n dweud y dwbl, Ffariau, Ynys Môn, a nawr yr un fawr. Wel, Ffariau yr un bwysig. Cymru. Siw mae'n swno? Prif Bencampwr Ffariau Cymru 2025. Diolch yn fawr iawn. Cer i fwynhau, llongwerchiadau, a llongwerchiadau mowr i ti. Da iawn ti, ti'n hapus? Ynddo. Yeah. Thumbs up, high five, way! Da iawn.